Debemos ser conscientes de nuestra responsabilidad como administradores de la naturaleza y trabajar para preservar y proteger los ecosistemas naturales. Debemos entender que la naturaleza no es una fuente inagotable de recursos, sino un sistema complejo y delicado que requiere de nuestro cuidado y protección. Y si nos preguntamos qué relación tienen los árboles con el cambio climático, pues la verdad es que los árboles ayudan demasiado al cambio climático, ya que ellos transforman el dióxido de carbono de la atmósfera con lo de la fotosíntesis y almacenan todo eso dentro de su biomasa y dentro del suelo. La deforestación y la degradación forestal lo que generan son unas grandes cantidades de dióxido de carbono en la atmósfera, lo cual reduce la capacidad de los bosques de poder mitigar este cambio climático. Por lo tanto, la protección y la restauración de los bosques son medidas muy importantes para poder reducir la emisión de estos gases invernaderos que generan el cambio climático. Si podemos darnos cuenta, en nuestras áreas ya no tenemos tantos bosques como se solían tener anteriormente. La situación en el corredor seco de Guatemala, donde hay menos árboles y la vegetación es escasa, es un ejemplo de los graves impactos que la actividad humana puede tener en el medio ambiente y en la biodiversidad. La deforestación, la tala de árboles y la actividad agrícola y ganadera irresponsable han llevado a una disminución significativa de la cobertura forestal en esta zona, lo que ha tenido efectos negativos en el clima, el suelo y la calidad de vida de las personas que habitan ahí. Esta situación nos invita a reflexionar sobre la importancia de proteger los recursos naturales y preservar los ecosistemas, no solo en Guatemala, sino en todo el mundo. Los árboles y la vegetación son fundamentales para la vida en la Tierra, ya que proporcionan oxígeno, regulan el clima, protegen el suelo y ofrecen refugio y alimento a una gran variedad de especies de animales. Además, la preservación de los bosques y la biodiversidad son esenciales para la seguridad alimentaria, ya que muchos cultivos dependen de los servicios que brindan los ecosistemas, como la polinización y la regulación del clima. En conclusión, la situación en el corredor seco de Guatemala nos recuerda la importancia de proteger los recursos naturales y preservar los ecosistemas, no solo para garantizar la supervivencia de la vida en la Tierra, sino también para garantizar un futuro sostenible y equitativo para las generaciones presentes y futuras. ¿Qué podemos hacer para poder evitar la tala de árboles hoy? Podemos actuar con pequeñas cosas para que las consecuencias de mañana sean muy fructíferas para nuestras futuras generaciones. Podemos empezar con plantar árboles. El uso de papel no lo podemos desarraigar de la noche a la mañana, pero sí podemos reducir su uso. Podemos reciclar y comprar productos reciclados. Es muy importante que nos fijemos en que tengan el certificado o el sello del servicio FSC, que nos garantiza y nos da seguridad de que estas empresas elaboran los productos con conciencia, porque si usan árboles también van a sembrar árboles. También pensábamos en que es importante que comuniquemos este mensaje a otras personas para que todos concienticemos y que podamos trabajar en esta obra juntos, porque una persona no lo va a lograr. Todos tenemos que actuar para poder lograrlo. Nosotros como administradores del medio ambiente y de la naturaleza, pues tenemos la obligación pues de cuidar nuestro medio ambiente. Y un caso de ellos pues es los árboles, y pues las consecuencias de no tener árboles sería pues más que nada lo que se convierte el cambio climático, lo que es más calor, se podría decir así, inundaciones, lluvias torrenciales y entre otros problemas que pues nos afectarían a nosotros como seres humanos y a nuestras futuras generaciones. Otra consecuencia es que básicamente pues los árboles nos proporcionan la purificación del aire, y pues básicamente sin ellos no tendríamos un aire purificado, al igual que pues nosotros no tendríamos un suelo pues sólido, se le podría decir así, un suelo que pues sin los árboles sería un suelo propenso a deslaves, al igual que pues nuestros suelos, al igual que cuando llueva, se van a secar pues muy rápido. Y pues nosotros como seres humanos y como
administradores del medio ambiente debemos cuidar demasiado nuestros árboles, ya que es una parte fundamental de nuestra vida y de nuestro ambiente, al igual que de nuestro mundo y nuestro diario vivir.